Now, let's see the timer as is usual. Nice. Good. Very good. Anyhow, as is usual, whoever is going to be watching this now or later, welcome. We are continuing to play Trails today. For the same reason as I mentioned earlier, if I don't continue, I'm going to grind to an abnormal level. I don't know whether this is ADHD behavior or whatever, but when I'm bored, I end up grinding, and that is that. Now let's launch the game. Okay, game is up. Oh, wait. Something went wrong. Okay, something went wrong there. Nice. We love some glitches. I guess I'll just wait until it goes into the menu. I'm doing this because I'm tired of editing out screen leaks. I'm tired of it. Okay, now this should work. Okay, that does work. Let's load in. I believe this is the latest save. So yeah, I grinded Estelle and Yoshio to level 27 and grinded Chloe to level 23. Pardon me, I was about to say 22, but it's 23. And I also unlocked Estelle's impede craft and an AoE craft for Yoshua that delays enemies. So we love those. Let me just get out of the thing here. Actually, no. Let's stay here so that we have a centralized start. Now, where are the notes? The notes are here, and let's recap. Okay. The previous stream was what? I started after explaining how much did I grind. Then we actually continued the plot. We arrive at the orphanage, which is completely burnt down. Zack and Solomon from Manoria seem to be helping clean up the rubble. They were also there last night trying to fight the fire. Apparently the matron and the kids are fine. They're currently sleeping at White Magnolia. Then, according to Solomon, given the size of the fire, it's a miracle that no one was hurt. And according to Joshua, we need to investigate the clues before they go cold. So we start the investigation of the area. To begin with, everything seems to be scattered around chaotically. Even the herbs have been uprooted. Also, the door's hinge has been seemingly torn off. And according to Joshua, it seems that like that happened before the fire started. Then the barrels with food have been burnt as well. According to Zack, everything is burned so badly that the only choice is to rebuild. And it also seems to be very expensive, which is a potential motive, but
but we have no idea who would be the actual culprit as of right now. Then Estelle smells something weird at the wall near the door where it seems to be exceptionally burnt. It is specifically the door, the wall that has collapsed first. Then we go into the analysis phase. The fire doesn't seem to have started in the building. It started outside, specifically at the exceptionally burnt spot. It's most likely the point of origin because of the fact that the fire damage there is the worst. And according to Joshua, the weird smell is highly flammable oil, which seems to suggest that the fire was deliberately caused by someone. Then, while we are analyzing the situation with Estelle and Joshua, Chloe appears. She overhears us. Apparently, she has a lot of memories in here. Estelle comforts Chloe, and now we go to Manoria to check on the orphanage people. Then we arrive at the inn. Chloe beats the kids out of the room to avoid the specific topic. Mary and Clem seem to have an idea of why they were being baited out of the room with food. Then we start talking to the matron. Seems like Teresa, the matron, had suspicions about the fire being deliberate. Seems like she has seen someone suspicious hanging around the orphanage after Estelle and Joshua left. Specifically while Matron and the kids were trying to escape the building and the beams fell in and blocked the way. Some guy helped. Some guy helped. Right after he helped, he called the villagers over and left in confusion. The other villagers seemed to know nothing about the suspicious guy. According to the matron, to Teresa, it was a man in his late 20s. He had silver hair and he had a troubled look, but he did not strike the matron as a bad guy. Joshua seemed to react to the mention of this guy. Then Chloe enters the room. It seems like she got some food for the kids. And then the matron seems to have a guest who right at that time, and it's Dalmore with Gilbert. According to, I believe, Dalmore, someone named Joseph loved the orphanage. Then Gilbert thinks that the culprit might be the Ravens, the warehouse gang. According to Gilbert, their possible motive is that they want to harass the mayor, and according to him, the orphanage is a valid target because Teresa and the mayor are friends. Personally, I don't see how that would be a valid conclusion, given that how would the gang even be aware of their relationship? Like, you need exceptional context to actually know about that.
And then the mayor interrupts him, and because it's pure speculation, and says to not speculate, not accuse people without evidence. Then we move on from the topic of the culprit and onto the topic of where should Teresa and the kids go now. Dalmor seems to have a proposal. He has a villa in Gransel, and he offers the children to stay there for a while. He is even willing to give control of the villa grounds itself. Teresa needs time to process. Makes sense. Dalmor leaves, and Chloe seems to not want the orphanage people to leave to Gransel because of memories. She acknowledges herself that it's selfish, but it's also understandable. Teresa shares the feelings. Chloe feels selfish, but Teresa has the same feelings on the matter. Then the scene switches to outdoors. Apparently Joseph was Matron's husband, and he died several years ago. Apparently he did a huge favor to Chloe a long time ago. Then Mary appears, and she seems to be seemingly disturbed by something, and that something is the fact that Clem's gone. It seems like he overheard the upstairs discussion about the situation and most likely misunderstood something about it. According to Mary, he then ran away in rage against someone, probably the Ravens, given the context. And then we're going back to Ruan to chase Clem. There was no sign of him on the roads, so we went to check the warehouse in the South Block, and the cutscene confirmed the fact that he got to Ruan first. According to, well, first of all, Ruby confirmed it because we interacted with Ruby, and she said that there was a boy who ran through the city like his life depended on it. Then when we approached the bridge was being raised time-wise, but Clem already got through. So we decided. Joshua reminded that we can use a boat to get across. Then it seems like Dunan has rented out the boat first, but with Chloe's persuasion, we got to use it anyway. Well, I say persuasion, it's more like earnest pleas, but whatever. Then we arrived at the South Block. Zieg arrived too. According to Zieg, it seems like Clem has gone into the deepest warehouse part. Then we get there ourselves, and the cutscene goes as Clem is really angry. He just keeps screaming at the ravens. They seem to be clueless. Then Clem starts executing some violence on them, and the gang fights back to some level, and then Chloe and the gang enters to stop them. The ravens seem to be fired up to fight as well, and then we fight with Chloe. Seems like Chloe
also knows how to use a sword is if it's to protect others. She's using a rapier. And then we executed the ravens because I am way too overleveled. I am still way too overleveled. And then, according to Joshua, Chloe must have learned the art of the sword from someone very skilled. Then the gang does not want to give up, and Krosner shows up. Seems like he knows the ravens. He punched two of them into sleep mode, and seems like he got here after talking to John and figuring out the circumstances of us being on the arson case. And then Teresa also showed up. Then there was some discussion on that, and Clem started crying, the usual stuff, and Krosner went out, started disciplining the gang. Then we left. Now we were at in the cutscene at the North Block outdoors. Joshua returned the boat. Then Clem actually thanked us. Then Joshua acted weird for a second after comforting Clem with some good words. Then we went to the guild. Well, planning to go to the guild. I first checked out the shop. According to the shopkeep Eva, some colonel was apparently really important in the 100 Days War, but everyone suddenly stopped talking about him since the war ended, which is interesting lore. Then we also found Niall at the casino, but there was nothing too important from that. Then we entered the guild. According to John, Krosner is working on a different case in Ruan. He also used to be the leader of Ravens. It seems like he drifted into the town at around the same age as Estelle and Joshua. And then he actually arrives in person. And according to him, Ravens are probably innocent. Partially because it seems like they were dead drunk last night. And he also wants to take over the case, and because the guild rules are in favor of senior bracers, he managed to actually take over the case. Estelle did not like that. Then according to John, Krosner seems to have been pursuing someone. Then instead of the arson case, I guess we are now going to help with Chloe's campus festival play, since she asked. Every year when the festival ends, there is a play that is being held in the auditorium, and seems like there are two major roles that are not yet filled, conveniently. Convenient. I have no idea. I give up. I give up on typing that word properly. Then Chloe apparently also mentioned Estelle and Joshua to the student council last night. And one of the roles is related to combat, and Estelle is going to take it. And the other role, Chloe does not want to talk about because it's apparently embarrassing. And I feel bad for Joshua, given the circumstances. If Joshua is taking the other role and it's embarrassing, then I dread to imagine what it's going to be. Then it seems like Kana is going to be working as security at the festival. And then we basically speedran some of the
not some of them actually, all of the other guild requests first. The request of traveler handling at the Airleton checkpoint, which happened to be Dunan, who decided to reserve the entire checkpoint for himself, causing issues to all of the other travelers there. And while Philip was struggling to deal with his shenanigans, Estelle, with the golden tongue and the word of roaches, convinced Dunan to leave. Then Joshua caught some strays. In terms of, yeah. And then we completed the request. Then we went to the mayor's residence to check for things, NPCs basically, and I believe the maid said that one of the maids said that an Erebonian imperial ambassador visited the mayor recently. And then we talked to Gilbert and start the stolen Obel relic quest, the candelabrum that was in the lobby. According to Gilbert, the stolen candelabrum is worth a lot of mirror, and it seems like the culprit is Phantom Kaito B, Phantom Thief B, and his poetry reminds of Olivier for some reason. Well, for some reason. He has this way of eloquent speech while also presenting himself as being very annoying. Even the voice, because the notes were voiced, were sounding like the same type of person as Olivier, so maybe that's going to be relevant later. And then the first clue talked about some three-eyed giant that towered over the settlement, which happened to be the monument thing in the node block. Then the other node was Endless Walls Red and Black, which obviously is the roulette at the casino. Then we found Nile, which is unrelated, in the landing port. Nile was going to Gransel for something quickly, and he might return to Ruan soon anyway. And then some more general trivia from O'Neill in the shop. Apparently, Erebonian Empire used to be much smaller, but after repeated attacks, nations and people merged into one nation. But the imperial family still have absolute control internally. Then the third note was some one-eyed thing at the land harbor, which was a thing that was barely visible in the landing port. I did not manage to find that thing without using a guide to basically tell me where it is, and bruh. It just so happens that every time that I looked in the right area in the landing port, my camera rotation was not right, so I did not see anything, which is just plain cursed. And then after that, the next clue talked about some, I believe some barrels in the barrels and a crane, and we went there. We found the relevant NPCs, and while we were checking out the barrels, the bee just escaped right in front of our noses using a disguise, and the mayor
did not want us to pursue the case any further because we did get the candelabrum back without any damages, and that was basically it for the request. Chloe remarked that it seemed like a personalized test for Estelle and Joshua. And that was it for the request. Then we did the map request, or rather, that was done on an accident while I was searching for the clues for the thief. And in the chapel, I interacted with the NPC, and he went through all of the Schirmer lore, apparently a pirate that was famous in the Ruan region. That entire request just became a long cutscene because we already had the map found from before I entered Ruan. So that was very quickly done. And then the final two requests, one of which was the lighthouse maintenance request, where we got the maintenance kit from the oboe factory, arrived at the lighthouse, delivered the thing, and that was basically it. And the other request, which was the escort job, to escort Amelia's uncle from Manoria. And we found her at Manoria village. She wanted us to protect her uncle while he's going through the Crone Trail. Apparently he wanted to look for rare plants, and it seems like he already went to the trail. Then we arrived at the Crone Trail and found Orvid, who was being chased by monsters, saved him, and it seems like he was the Amelia's uncle. Then we escorted him back to the village, and that's basically it. And then we have the off-stream notes for the grind that I did. I basically leveled up Chloe a bit, got an achievement for getting 1000 of each sepet type, and then when I continued the grind I also got the achievement for 3000 of each sepet type, so I think that should be enough grinding. And that's basically it. I also... did I have Mind 2 switched into Joshua previous stream? If not, I also did that. Chloe has a... I gave Chloe a Mind 1 to compensate and Scent because it seems like Haze actually cancels out Scent, so that becomes useful. And that's basically it. Now let's quickly analyze every single room before continuing. Well, I say continuing, but we are really just going to talk with every single NPC we have the ability to talk to, and then we are going to continue the plot by going to the Genis Academy. Anyway, hotel outdoors. Nothing. Indoors. Nothing on that floor. Doesn't seem like there's anything on this floor either. So I guess the only place I can talk is the manager. Manager Ernest
says that during the festival, Academy invites all of their alumni back. Huh, okay. Weapons shop, apparently Evers. Shop keeps little sister is in the academy play. Let's see. Okay. Litton's guide, tour guide, house. Litton's family is visiting the academy for the festival. Liz's house. Liz is very hyped about checking the academy out for her son, Antonio. Renzo wonders why a school would even hold a festival like that. Which is honestly a valid question. Why would... Actually, no, that's fair. They are probably holding it to showcase their prestige, if you will. Antonio is thinking of checking it out, but he hasn't committed to actually attending yet. Okay, so that's the hotel, weapons shop. Those two houses handled. Let's handle the chapel. Nothing too important. Okay.
Like, this was the first location for the Phantom Bee stuff. The other location was at the top here in the corner on the other floor. This is the map guy. This is where the other one, the other card was. Now that's going to be mostly checked out. I haven't checked this yet. Oh. Okay. I did check some of these, I think. Yeah, I think that's mostly checked out. There was also a new liberal news issue that I'm going to be checking out after we go through the South Block. 民間への協力、地域への学園祭の劇、それじゃあ。That would be this entire area handled. Now let's check the South Block. Aqua Rossa Bar Krosner seems to have asked around for information. According to Ball on the second floor, Ruan was a major strategic asset during the 100 Days War. Seems like if you break through Ruan, you have no opposition until Valeria Lake. But Fort Leiston is at Valeria Lake, so, and apparently nothing is getting through there. Right, we do have the map here. Oh, that actually makes sense in terms of pure assessment, because if you go through here, if you break through here, you have full access until here. Oh, I can actually look through more. Wait. Amber Tower, Esmeles Tower, Amber Tower,
Sephiral Tower. Cornelia Tower. Huh. I find it a bit interesting that there are 4 towers, but we are going through 5 regions. Well, we'll figure out the specific. We essentially, road-wise, we went from here to here, like this, then like this, and we are currently here. Huh. Interesting. I guess that means that our next destination is probably going to be Zeiss, and after that Grand Soul, and after that we're probably going back to Roland? Probably? Probably? Parent the south block outdoors. Seems like the harbor equipment is in bad shape. A Zeissian engineer would be helpful. My leg is screaming at me for some reason. Warehouse Gangs HQ, pretty much. あの人、こりゃあ人。マジで殺。アガットの兄、仕方ねえ。Wait, what? Seems like they are all scared of Krosner. I mean, honestly, that's fair. That's fair. He's on the rough end.
Where's residence? According to Dominique, some influential person is going to visit from far away. Interesting. Yeah, これでこういう私たちも。諸君、本来なら申し訳ない。Okay, it doesn't seem like there's anything else here. I'm still curious about the fact that this is open. Like, I cannot figure out where it's actually opening to, so maybe that will be relevant later. And then this house I just checked out. That would be, I believe, the entirety of Ruan checked. So now let's go check out the Erletten checkpoint, because that will be relevant, potentially. I mean, it's the gateway to Zeiss, and Zeiss is probably the next region we're going to after this, so that has to be relevant in some fashion. Although I don't think there's going to be much changes since I did the request recently. Yeah, I think there's nothing here. Wait, why? Why? What? Wait. Why is that something that actually opens? For what reason? What? But okay. There's nothing at Erletten, which leaves Manoria. I mean, yeah, Manoria was a place that I didn't check after we actually did the orphanage stuff. Can I actually deal with the bird? Probably. Not entirely easy to deal with, but they no longer give HP, so HP? EXP, I mean. Then again, even the shining palms no longer give EXP, so yeah. I also believe I have some EP charges left over. I was basically farming. The process of me grinding at the Saffron Tower was basically what? I have White Gehenna and Aerial spam, which and after Joshua runs out of EP, I go back and restock. But since I figured that restocking is going to be too slow, I ended up converting some Sepet, since I have a lot of Sepet at this point, into Mira, and I bought quite a few EP charges.
And with those EP charges, I ended up calculating the rough equivalent of how much EXP I need, and I grinded to that exact number in terms of pure encounters to, well, level up. Ah, nothing. Doesn't seem like there's anything else to interact with here, which makes sense. We did investigate through this. Well, my purpose was to get to Manoria, and that is what I'm getting to. Aww.あら、あなたたち。この間は本当にいろいろとお世話になりました。マノリアの方たちにもよくしていただいてますし、皆様には本当に感謝しなければいけませんね。Her voice is rather soothing, if you will. この間は皆様に。Soothing might not be the entirely right word, but it's mostly correct. お姉ちゃんたち、クラムを助けてくれてありがとう。あの子ったら本当に無茶するんだから。I mean, お that's 姉ちゃん、 fair. あの子。That's fair. 今日のおかずはなんだろうな。もうみんなすっかり元気だぜ。I was not aware that you can dynamically speak with them. みんなで遊んでるの。 Okay, have fun. Nothing here. Nothing around. Manoria, village. People are... dang. I had a good sentence to write, but I forgot about what I wanted to write. People are worried about the kids and helping them. That's nice. Okay. That's basically handled. I don't even find the
enemies here worth interacting with. Even though it might be more efficient to grind here, but let's hope I won't need to grind anymore for the time being. And by that I essentially mean that I'm planning to, if I can, I'm planning to handle this chapter on this stream. Since the next stream is not going to be Trails, so it would be good for me to actually finish the chapter. Okay, the last place to check out is the Chrome checkpoint. これで一安心ですね。 You know something is not right when the EXP difference between people is 2k. Like, let's be honest, that is a bit too much. Crown, checkpoint, private usher. Bose region has been rather quiet after the Sky Bandit arrest. Okay, I guess that's going to be it for the exploration part of the region. Since now the only place that we haven't checked out is the Genis Road. The road to Genis Academy. And once we're there, we probably won't be able to move as much. It's fine. I don't need the Shining Palm. To begin with, the thing is probably not giving me any EXP anyway. It's not worth. Seems like the lowest Sepet count
lowest sepet amounts that I have is water, wind, and time. Meanwhile, on space, mirage, and the others I already capped out multiple times. There's probably an achievement for capping out on all of the sepet at once. Probably. Okay. Arrived at the Genis Royal Academy. And also a quick break because I'm getting thirsty. Okay. Okay, and
Okay, back. There we go. This, and let's continue. なんていうか落ち着いた感じのいい場所ね。Still seems to like it. 静かだし、勉強をするにはもってこいの環境みたいだね。今は授業中ですから、もう少ししたら途端に騒がしくなりますよ。学園祭まで間もないですし。なるほど。みんな準備に大忙しなんだね。はい。生徒会長に紹介したいんですけど、まだ授業中ですから。Chloe wants to introduce us to the head of the student council. But she's apparently in class. まずは学園長室に案内しますね。So we're going to the dean's office first. 学園長室？王立学園の責任者であるコリンズ学園長のお部屋です。本館1階の右奥にあります。Time to meet Dean Collins. His office is on the first floor of the main building to the right. 了解。それじゃあまずは学園長に挨拶に行くとしようか。Oh, that's an interesting view. That's the schoolhouse, the clubhouse. Okay. Oh, we can actually go further. Further behind the academy seems to be a road leading to the old schoolhouse. Interesting. Are we going to get any lore implications of this if we try to enter? Doesn't seem like it. Okay. God, why am I having a leg cramp of all fucking things? Humanities classroom. God damn it. Okay.
according to Mr. Effort. Okay. Mr. Effort in the faculty lounge, I believe. There are three major courses offered at the academy. And he's in charge of the physical education. Okay. That's the dean office. Natural sciences and social studies are probably the other ones. Man, these... 学園長、ただいま戻りました。Arrived at the dean's office. クローゼ君、戻ったか。おや、そちらの君たちは。はじめまして、学園長さん。遊撃士協会から来ました。おお、まだ若いのに遊撃士とは大したものだ。孤児院で火事があったそうだが、もしやその関係で来たのかね。はい、実は。そうか。大変なことになったものだ。わしらも何らかの形で力になれるといいのだが。Quickly explained the situation regarding the orphanage to the dean. まずは学園祭を成功させて子供たちを元気づけること、そこから始めるしかないだろうな。はい。そこでお芝居についてはエステルさんとヨシアさんに協力していただこうと思いまして。いい考えだと思うよ、エステル君、ヨシア君。どうかよろしくお願いする。あ、はい。微力を尽くさせていただきます。劇に関しては生徒会長のジル君に全てを任せている。Okay. The student council head's name is Jill. She's handling the matter of the play according to the dean. 監督も担当しているから詳しい話を聞くといいだろう。わしの方からは寮の手配をしておこうか。え？寮ですか？ Dean is going to handle the dorm rooms for Estelle, Joshua. Seems like we're going to be here for a while. なんといっても学園祭までほとんど時間がない。おそらく毎日夜遅くまで練習する必要があるだろう。そうなると泊まる場所が必要になるのではないかな。あ、なるほど。それは助かります。ちょうど授業も終わりだな。Lessons have concluded for the day. Day not the hour. 早速生徒会長に紹介してあげるといいだろう。はい。エステルさん、ヨシアさん、次は生徒会室に案内しますね。この本館の右手にあるクラブハウスの2階にあります。I mean, I found it already. それじゃあ行きましょう。
I found it already. That is fine. 泊まる場所はわしの方で手配しておくとしよう。 Wait, what? 学園内には食堂もある。安心して劇の稽古に打ち込むといい。泊まる場所はわしの方で手配しておくとしよう。 Dean seems to be aware, loosely aware of what Joshua's role is going to be. 学園内には食堂もある。安心して。Humanities classroom. Caden is a coffee addict, and he's also making the outfits. For a mate cafe? Question mark. He's also apparently appearing in the play too. Huh. Okay. Oh, that was the thing. Okay. Okay, that's all of the NPCs interacted with. Here, in here. Okay. No more people around here. I'm surprised I can just enter here. Girls dorm. Girls dorm. Purity wants to write a book someday. So she's studying humanities. Stop screaming at me, bruh.
don't think I even did that much apart from just jogging in the morning. Oh no. Oh no. Let's see, what is this? 650 each HP. That's pretty good, but it's sit down, so it's not mid battle. 忙しい忙しい。 Entered student council room. 各出店のチェックと予算の割り当ては OK。招待状の発送も問題なしと。残る問題は芝居だけか。このまま見つからなかったら俺たちがやる羽目になるのかね。私はともかくあんたは問題外でしょうが、衣装合わせをした時のおぞましい格好といったら。 What the hell are you going to be doing? According to Jill, to begin with, cutscene. Jill says that I don't even know what to. 言うなっての。俺も思い出したくないんだから。Jill and Hans have trauma from trying out the costumes. ただいま、ジル、ハンス君。あ、クローゼ、火事の話聞いたわよ。大変だったそうじゃない。院長先生とチビたちは大丈夫だったのか？ええ、一応みんな無事でした。ただ孤児院の建物が完全に焼け落ちてしまって。そうか。元気出しなさいよ。悩んでいたって仕方ないわ。チビちゃんたちが楽しめるよう学園祭を成功させないとね。うん。テレサ先生にもそんな風に注意されちゃった。だから全力で頑張るつもり。あんたが本気を出せば100人力だから期待してるわよ。ところでさっきから気になっているんだけど、その人たちどちら様？はじめまして。私エステルっていうの。ヨシアです。よろしく。それじゃああんたたちがクローゼの言ってた約束通り連れてきたわ。二人とも協力してくださるって。いやー、助かったわ。はじめまして、エステルさん、ヨシアさん。私生徒会長を務めているジル・リードナーと言います。 Jill's full name is Jill Riddenor. 今回の劇の監督を担当してるわ。She's also the play's director. 俺は副会長のハンスだ。脚本と演出を担当している。Hans is the vice president. よろしくな。こちらこそよろしくお願いします。それにしても何？さすが遊撃士だけあってスポーツも得意そうな感じね。エステルさん、剣は使える？もうそれなりには。棒術がメインだけど父さんに習ったこともあるし。よっしゃ、これで決まりね。あなたにはクローゼと剣を使って決闘してもらうわ。決闘？もちろんお芝居でですよ。クライマックスに2人の騎士の決闘があるのよ。
まあ劇の終盤を彩る迫力のあるシーンなんだけど、Okay. クローゼと勝負できるくらい腕の立つ女の子がいなくてね。この子フェンシング大会で男子を押しのけて優勝してるし。 Apparently, Chloe beat every guy in the fencing tournament and took the top spot. ちなみに決勝で負けたのはそこにいるハンスだけどね。Hans was in the final match. 悪かったな、負けちまって。ちなみに俺が弱いんじゃない。クローゼが強すぎるんだよ。あくまで学生レベルの話ですから。 Well, I don't feel like that's very accurate. 本職のエステルさんの足元にも及ばないと思います。またまた謙遜しちゃって。でもそういうことならちょっとは協力できるかも。クローゼさん頑張ろうね。はい、よろしくお願いします。それにしても女騎士たちの決闘なんてなかなかユニークな内容だね。女騎士？二人に演じてもらうのはれっきとした男の騎士役だぜ。Wait, what? Estelle and Joshua going to be playing as male roles? What? しかしヨシュアさんの方は文句のつけようがないわね。I don't like where this is 期 going. 待してもいいんじゃない？ Oh no. Oh no. ああ、 Oh 悔 no. しいが同感だぜ。Oh no. Oh no. その劇どういう筋書きなのかな。 Oh 題 no. 名は白き花のマドリガル。 Okay. The play is called the Madrigal of the White Magnolia. Is this in related? 貴族制度が廃止された頃の王都を舞台にした有名な話なの。貴族出身の騎士と平民出身の騎士による王家の姫君をめぐる恋のさや当て。I don't like where this is going. しかもこの3人身分は違うけどお互い幼なじみの関係にあってね。Plot is basically there is a princess who is being courted by two knights. One is a commoner, other one is royalty. Not royalty, a noble. And they are also all childhood friends. それに貴族勢力と平民勢力の思惑と陰謀が絡んできちゃうわけよ。まあ最後は大団円、文句なしのハッピーエンドだけどね。へえ、面白そうじゃない。それでどうして女の子が男性役を？それが今回の学園祭ならではの独創的かつ刺激的なアレンジでね。男子と女子が本来やるべき役をお互い交換するっていう趣向なのさ。男女が役を入れ替える？へえ、そんなのよく先生たちが許してくれたわね。性差別からの脱却、ジェンダーからの解放とかなんとか理屈をこねて無理やり押し通しちゃったわ。本当は面白そうっていうそれだけの理由なんだけど。ジルったらもうほんとこんなやつが生徒会長とは世も末だよな。確かに面白そうかも。Oh no. ちょっと待った。その話の流れで言ったら僕が演じなくちゃいけない重要な役っていうのは。いやー、ほんと助かったぜ。クローゼありがとね。いい人たちを紹介してくれて。I feel bad for Yoshua. ごめんなさい、ヨシアさん。Oh no. Oh no. これが舞台衣装か。騎士っていうから鎧でも着るのかと思ったけど、さすがに甲冑だと演技に支障をきたすからね。現在の王室親衛隊の制服をアレンジする方向で行ったのよ。そうなんだ。
クローゼさんはショートだしハマり役って感じがするけど。ありがとうございます。エステルさんもとてもよく似合ってますよ。そうかな。ところでなんで色違いになってるの？私が演じるのは平民の青騎士オスカー、エステルさんが演じるのは貴族の赤騎士ユリウス、それぞれの勢力のイメージカラーなんです。はあ、なるほど。それじゃあヨシアは二人の騎士の身を案ずる王家の白の姫セシリアだ。Yoshua is playing the princess. さあさあ姫、どうぞこちらへ。 Oh god. Poor Yoshua. ちょっと待った、まだ心の準備が。Why does he actually make it look good? Oh no. Oh no. 頼むから何か言って。 Oh no. Oh no. Poor こ Yoshua. のまま放置されるのはちょっと辛いものがある。いや、なんていうか全然違和感ないわね。びっくりしました。 Oh no. すっごく綺麗です。うんうん、自信持っていいぞ。事情を知らずにあんたを見たら俺ナンパしちゃいそうだもん。 Hans, please. 正直な感想ありがとう。全然嬉しくないけど。まさに私の狙い通り。この配役なら各方面から受けを取れること間違いなしね。みんな一致団結して最高の舞台にするわよ。Poor Yoshua. Poor Yoshua. ではエステルさん、手前のベッドを使ってください。サンキュー。でもクローゼさんとジルさんって同じ部屋なんだ。通りで仲がいいわけね。学園に入って以来の仲です。ルームメイトにして腐れ縁ってところかしらね。Jill and Chloe are roommates, and Estelle seems to be joining them. ところでエステルさん、一つ提案があるんだけど。何？私のことはジルって呼び捨てにしてくれるかな。さん付けされるとなんだかむずがゆいのよね。代わりに私もエステルって呼び捨てにさせてもらうから。うん、そうさせてもらうわ。でしたら私のこともどうか呼び捨てにしてください。その方が自然な気がしますし。だったら遠慮なく。ジル、クローゼ、しばらくの間よろしくね。Estelle and the other two became friends. はい、こちらこそ。まあ女状態だし気軽に過ごしてもいいわよ。建物の中にいる限りは男子の目も気にしなくていいし。だからといってだらしないのは感心しないけど。ああ、これだからいい子ちゃんは困るのよね。かまととぶっちゃってもう。 What? あ、ひどい。そんなことを言う子にはお菓子焼いてもあげないから。あ、嘘嘘。クローゼ様、私が悪うございましたです。ダメ、反省しなさい。あら、どうしたのエステル、まじまじと見つめたりして。いやー、なんだか羨ましいなって。羨ましい？私もロレンとに仲のいい友達はいるけど、せいぜいお互いの家にお泊まりするだけだったのよね。こんな風に気の合う友達と一緒に暮らせていいなって思って。クローゼ、どう思う？どうって言われてもエステルさんに羨ましがられるのはちょっと納得いかないような。あ、やっぱり何言ってやがるんだこのアマはって感じよね。なんで？あんたね、自分が誰と一緒に旅をしてるのか分かってる？
自宅では一つ屋根の下で暮らしていたんでしょうが。もしかしてヨシアの話？もしかしなくてもそうですよ。あんな上玉の男の子といつも一緒にいるくせに女女体を羨ましがるとは。もったいないお化けが出るわよ。もう何言ってるかな。ヨシアは私の兄弟みたいなものだってば。何年もの間家族同然に暮らしてきたんだから。おほー、家族同然ね。あんたがそのつもりでもヨシア君の方はどうかしら。あの年頃の男の子って抑えが効かないって言うし、ましてあんたみたいな健康美あふれた子がそばにいたらいろいろと辛かったりして。は？もうジル、ごめんなさいエステルさん。ジルってば狂が乗ると人をからかう悪癖があるんです。ブーブー、悪癖ってなんだよ。何か文句でも？いや、めっそうもないっす。もうびっくりさせないでよ。そんな、まさかね、ヨシアがだなんて。Jill made Estelle aware of Joshua in a sense more than just family, given the vibes. 意識してる。意識してる。Boy. ジル。おっと、忘れてたわ。寝る前に日報を先生に提出しなきゃ。それじゃ、おやすみ。Oh boy, she just ran away. And she just ran away after igniting the fire. そうだエステルさん、私のでよかったらパジャマを貸しますけど。エステルさん？パジャマね。何でもいいから貸して。Oh boy. Estelle and Joshua are having fun with the temporary school life. "我が友よ、こうなれば是非もない。Oh my. 我々はいつか雌雄を決する運命にあったのだ。抜け、互いの背負う者のために、何よりも愛しき姫のために。運命とは自らの手で切り開くもの。背負うべき立場も姫の微笑みも今は遠い。臆したかオスカー。だがこの身を駆け抜ける苦しいまでの熱情は何だ。自分もまた本気になった君と戦いたくて仕方ないらしい。革命という名の高き嵐が全てを飲み込むその前に剣を持って運命を決するべし。おお、我ら二人の魂、空の女神もご昇覧あれ。いざ尋常に勝負。はあ。
ここのシーンを乗り切ったわ。迫真の演技でしたよ。クローゼには全然かなわないけどね。Seems like Estelle finally got the hang of the role just a day before the festival. セリフを間違えたことほとんどなかったじゃない？私はずいぶん前から台本に目を通していましたから、私もようやくエステルさんの動きについていけそうです。いろいろと稽古をつけてくれて本当にありがとうございました。クローゼの場合は基本がしっかりしてたからね。その気になればいつでも遊撃士資格を取れると思うよ。おだてないでください。いよいよ明日は本番ですね。テレサ先生とあの子たち楽しんでくれるでしょうか？本当に院長先生たちを大切に思ってるんだ。まるであ、ごめん、変なこと言っちゃった？いえ、エステルさんの言う通りです。家族というものの大切さは先生たちから教わりました。Seems like orphanage people are very important to Chloe. According to her, they are the ones who taught her the real value of family. 私、生まれて間もない時に両親を亡くしていますから。Okay. Apparently both of her parents died when she was young. 裕福な親戚に引き取られて何不自由のない生活でしたが、家族がどういうものなのか私は全く知りませんでした。10年前のあの日、先生までは。 She met the matron 10 years ago. 10年前、まさか100日戦役の時？はい、あの時ちょうどルーアンに来ていたんです。帝国軍から逃れる最中に知っている人ともはぐれてテレサ先生と旦那さんのジョセフさんに保護されました。 Seems like Joseph and Teresa took her in during the 100 Days War. そうだったんだ。戦争が終わって迎えが来るまでのたった数ヶ月のことでしたけど、テレサ先生とおじさんは本当にとてもよくしてくれて、その時初めて知ったんです。お父さんとお母さんがどういう感じの人たちなのかを。家族が暮らす家というのがどんなに温かいものなのかを。クローゼ。すみません、つまらない話を長々と聞かせてしまって。そんなことない。明日の劇頑張っていいものにしようね。はい。私が言うのもなんだけど、絶対面白くなると思うわよ。ジルとハンスもいろいろと頑張ってくれたしね。そうですね。でも最大の功労者はヨシアさんじゃないかしら。あんなに演技がうまいなんて。乗り気じゃなかったくせに見事なまでのお姫様っぷりよね。Seems like Joshua is playing his role very well. 発声といい、間の取り方といい、プロの役者さん顔負けですよ。ヨシアさんって演劇の経験がおありなんですか？ Seems like he's very good. He's exceptionally good at acting. 私も出会うまでのことはよく知らなかったりするのよね。何があったのか知らないけど、あんまり喋りたがらないし。すみません、失礼なことを聞いてしまって。いいわよ別に。
確かにヨシアは何でも完璧にこなすタイプかな。ほんといつも余裕しゃくしゃくで可愛くないっていうか、たまに慌てたりする時なんかは可愛かったりするんだけどね。どうしたの？私たちの役逆だった方が良かったかもしれませんね。ユリウスとオスカーですよ。エステルさんがオスカーの方が良かったような気がして。どうして？確かに私が貴族出身のユリウスっていうのもちょっと似合わない気がするけど。いえ、そういうことではなくて、劇のラストで。Wait, what? ああ、姫様がオスカーに。はい。いや、ヨシアも役得よね。クローゼ、ひょっとしてヨシアにされるの嫌とか？ Seems like the ending of the play ends with Oscar, Chloe, kissing Joshua, princess, kissing the princess, Joshua. とんでもないです。でもなんだかお二人に申し訳ないような気がして。やだな、ジルみたいなこと言わないでよ。どうせヨシアだって手のかかる妹くらいにしか私を見てないんだから。そうなんですか？いつも父さんと一緒になって私のことを子供扱いするし、まったく腹が立つったら。とにかくそういうことで気にする必要は全くなし。Still denies any romantic shenanigans between her and Joshua. はい。あ、ここにいたのか。ヨシア。ハンス君も。予行演習は終わったのにまだ稽古をやってるとはな。二人とも精が出るじゃないか。Oh. 任せなさいっての。完璧に演じてみせるんだから。Okay, that was interesting. I think it lag spiked. そっか。うん、楽しみにしてるよ。そういえばお二人はどうしてここに？私たちを探していたみたいですけど。ああ、エステルもヨシュアも寮に泊まるのは今日が最後だろ。明日のケーキ漬けも兼ねて一緒に夕食でもと思ってさ。そうなんだ。私も賛成。ご一緒させていただきます。ところでジルさんは一緒じゃないの？つい先ほど学園長に呼ばれましたけど、私ちょっと呼んできますね。私も行く。ヨシアたちは先に食堂で席を取っててよ。それじゃあ食堂に行こうか。合点だ大将。誰が大将だよ。あの二人も仲良くなったみたいね。Jill was called away by the dean. Joshua is getting along with Hans. ヨシアってなかなか人を寄せつけないところがあるからちょっと心配だったけど。どうしたの？いえいえ、何でもありませんよ。まあいいや。とりあえず着替えましょう。この格好で歩き回ったらさすがに恥ずかしいもんね。そうですね。これでよしっと。それじゃあジルを迎えに行くとしますか。はい、学園長室に行きましょう。Okay.
弱ったな。このままじゃ校庭の飾り付けが終わらないよ。手伝ってくれてた生徒たちがみんな忙しくなっちゃってね。Outdoors. Genital Parks is busy with decorations. ご覧の通り、まだ飾り付けができてない場所があるんだよ。あらら、真ん中の垂れ幕がないわね。確かにちょっとかっこ悪いかも。やっぱりそうだろう。もし飾り付けのない場所を見つけたら教えてくれよな。すぐに飛んでってパパッと作業してしまうからさ。多分ちょっと注意してみてくれればわかると思うよ。ここみたいにあるはずの飾り付けがない場所を見つければいいってことよね。わかったわ。ああ、よろしく頼むよ。Task: find places that aren't decorated. あら、どうしたの？ここって扉の反対。パークスさんにああ、それじゃ私たちも。それじゃあ頼む。よし、それじゃあわかります。あれ？どうかしました？ここ？ほら、反対。エステルさん。たまたまよ。じゃあパーク。おお、まあよし。すまないね。よし、それじゃあわかりました。What? Found 2 places. Not sure if there is more. Found Mickey at the old school house. Seems to be in a panic. くしょう、まったくなんだってんだよ。なんだろさあ、なんでしょう。ただならぬ様子ですけど。ねえ、どうかしたの？おい、扉の前に立たない方がいいぜ。いつ化け物が飛び出てくるかわからないからな。化け物ですって？この建物の中に魔獣がいるってこと？ああ、そうさ。でっけえのがうじゃうじゃいたぜ。この古い建物は学園の昔の校舎なんです。でも普段は入り口に鍵がかけられているはずですけど。エフォート先生に鍵を借りてきたんだよ。校舎は準備でうるせえからな。静かなところで休もうと思ってよ。Seems like he wanted a peaceful place to sleep in. 静かなところで休むって、あんたそれってただのサボりじゃない。準備なんてだるいんだよ。やりたいやつがやればいいだろう。
Bruh. 何よその態度は。みんな頑張ってる時によくそんな勝手なこと言えるわね。まあまあエステルさん、今はそんなことより魔獣の話を確かめないと。あった、そうだったわね。確かにその話が本当なら放っておくわけにはいかないわ。明日は学園祭ですし。でも俺たちじゃどうしようもないな。とにかく俺は鍵を返しがてらエフォート先生に知らせてくるぜ。マジで危ないからな。入り口に近づくんじゃないぞ。 I mean, you're talking to a bracer. So it's like... Uh-huh. Oh. Oh, that's a lot of time sepet. Hmm. If I had Joshua here, that this would be so much simpler.
This is going to kill her. Hmm. No enemies here. Okay, it's a clear out mission. That looks important. Wait, can I see the other room here? No enemies that I can see here. Oh. Okay, then let's just... Okay. Nothing in here. A chest in here. This looks like a fancy schoolhouse. Cleared out the schoolhouse of monsters. お前たち大丈夫か？旧校舎に魔獣が出たとミックが知らせに来たんだが。そのことでしたらもう心配ないわよ。一通り退治しちゃったから。おっと、そうか。そういやエステル、君はブレイサーだったんだな。いや、助かったぞ。学園祭当日に何か事件があっては困るからな。ええ、本当に。よし、念のため扉には鍵をかけておくか。用心するに越したことはないからな。はい、その方がいいと思います。Mr. Effort came along after Mickey filled him in. We're locking the schoolhouse just in case. うん、これでよし。じゃあ俺は宿直室に戻るぞ。そろそろ普段ならお前たちもあまり。はい。Okay, I think that should be everything out of here.
This is covered. This is covered. This one is there. This one is there. Nothing that I currently can see outdoors that would be undecorated. Oh, maybe it's something indoors. That would make sense. That's decorated. That seems to be decorated. That seems to be decorated. Insides are probably beyond my IO. Oh, I would have missed that. ほら、他の建物の入り口は旗で飾ってあったじゃない？あら、本当ですね。飾り付けが終わってないみたい。用務員のパークスさんに。おお、よし。私たち、そうね。お、それじゃあちょっと。よし。いやせっかくの学園祭なんだし、ちゃんと準備したいじゃない？ええ、そうですよ。私たちのお祭りなんですから。確かにその通りだね。学園祭、俺たちも楽しみにしてるからな。精一杯が。それじゃあ、Oh, seems like I did all of the quests. Nice. I guess that means that I can now actually go and do stuff. I checked out the girls' dorm, checked out the auditorium. Decoration quest done. Let's check the dorms here. According to Argyle in the boys' dorm, the old schoolhouse was refitted sort of as a military stronghold back in the war. Aw, he just wants to sleep.
ん？クローゼくん。あら、ロジックさん、まだ展示発表の調査を続けているんですか？もう一息というところなんだが、研究の最終的な裏付けに必要な資料が見つからなくてね。まあ、それは困りましたね。ルーアン経済史という3巻セットの古い本でね。Okay. Found logic in the. I believe this is the materials room or something in the clubhouse. Seems like he needs all 3 volumes of Ruan economics to back up his research. どうも資料室から持ち出されているようなんだ。校内のどこかで見かけなかったかね？ Apparently someone took them out of the research section. ちょっと気づかなかったわね。そうか。しかしどこかにきっとあるはずなんだ。もし見つけたらぜひ教えてくれたまえ。ええ、わかりました。見つけたら必ず教えに来ますよ。Finding books task. 研究発表を裏付けるルーアン経済史という、もし見つけたら。Okay. Found the first one. 気さくで飾らないところもポイントが高いと言えるだろう。だが俺はミリア先生の冷たいフレームの奥に隠れた素顔にもときめきを感じずにはいられないんだ。In the student council room, Hans is being a pervert on analyzing the teachers, the female teachers. やっぱりメガネの似合うクールな大人の女性っていいよな。まああえて異論を差し挟むつもりはないけど。Seems like he's talking with Joshua. でもそれを言うんだったらジルさんはどうなんだい？別にメガネをかけてればいいってわけじゃないんだよ。やっぱり大人の魅力がなくちゃな。ちょっと焦ってる？だからありえないっての。席を取るとか言って何の話をしているんだか。まったく男ってのは仕方ないわね。ヨシアさんでもこういう話をするんですね。ちょっと意外な気がします。そういうヨシワこそエステルとどこまで行ってるんだ？ And now Hans asked Joshua about how far has he gone with Estelle. まさか息継ぐところまで行ってるとか？あいにくだけど君の想像してることは何もないよ。なんて言ったらいいのか。とにかくそういう関係じゃないんだ。へえ、そうなのか。いいカップルだと思ったんだけど。According to Hans, Estelle and Joshua would make a good couple. だったら思い切ってクローゼにアタックしてみちゃどうだ？ Now he's asking Joshua whether he's going for Chloe. What the hell, Hans? 練習でも息がぴったりだったし、結構お似合いだと思うけどな。Hans, you are being like Olivier and not in a good sense. 何を言ってるんだか。学園長室に行こっか。そうですね。ジルを迎えに行きましょう。学園長室にジルを迎えに行かなくちゃ。
I guess even Estelle with Chloe got uncomfortable. Well, let's search for some books, I guess. Are you okay? I don't think he's okay. I don't think he's okay. I'll be honest. I accidentally skipped that. Well, that's fine. I don't see the books here. I mean, the books probably wouldn't be here. In which case, is it potentially in one of the dorms? Doesn't seem like it's in the girls' dorm. Not here. Not here. Not here. Nor here. We're missing a single volume, wherever that volume actually is.やはりルーアン経済きっとこの本のロジックさん。おお、そう最後の一冊の学園祭のWhere is the last one? Surely it's not here. I mean, to begin with, that's closed, so there's probably no way it's there. Imagine if I soft-lock myself by doing that early. That would be fun.
Hmm. One in faculty lounge. The other one was in the boys' locker room in the clubhouse. I mean, I feel like the most likely place would be somewhere here at this point. I don't see it anywhere here. This is the same situation that was with Phantom Thief B. It's probably somewhere obvious and I'm just blind. Which would not be surprising at all. Yep, it was here. Well, at least I found it without being too blind. いや、残りのルー。おお、待っていたぞ。よし、これでようやく必要な資料が3冊揃ったな。ロジックさん、研究。うん、期待していてくれたまえ。クローゼ君たちの協力にさて。では早速研究に取り掛からせてもらうぞ。クローゼ君たちも劇の方頑張ってくれたまえ。ええ、私たちも負けませんよ。ね、エステルさん。楽しみにしててよね。うん。Book task complete. Also, Chloe and Estelle became uncomfortable. Listening, not listening. What's the word? Listening. This is what happens when you don't remember the word. Listening to the discussion Joshua and Hans had. I think that should be all of the quests, I'd imagine. Possibly. Potentially. Well. なるほど。それはいいアイデアですよ。Entering the dean's office. さすが学園長、冴えてますね。
おだてても何も出んよ。それではリストの方は君に任せても構わないかね。はい、任せてください。失礼します。すみません、まだお話し中でしたか？いやいや、ちょうど終わったところだよ。実はな。学園長、喋っちゃダメですってば。明日の楽しみが減っちゃうじゃないですか。Seems like Jill and Dean have planned something for tomorrow. なんなの？あからさまに怪しいわね。ジルったらまた何か企んでいるの？それは明日のお楽しみよ。それよりどうしたの？ひょっとして私に用？ええ、実は。あら、いいじゃない。それじゃあ明日の学園祭の成功を祈って騒ぐとしますか。パーッとやりましょう。パーッとあまり羽目を外して明日に差し障りがないようにな。はい、それじゃあジル、食堂に行こっか。行きましょう。では楽しんでくるといい。Well, I think I did everything, but I'll save just in case. 連れてきたわよ。Arrived at the cafeteria. Estelle is still acting weird after overhearing the discussion Joshua and Hans had. みんなお疲れ。お疲れ、ジルさん。よう、待ってたぜ。早速料理を注文するか。席は取っておくから。I'll double check quickly. I mean, I don't think I have anything left at this point. Yeah, I don't think there's anything left. And if there is, well, that's beyond me. もう料理を。はあ、もうお腹ペコペコよ。Ordering food. 昨日仕上げに加えて、今日も一日学園中を走り回ってたし。でもそれも今日で終わりね。そうよね、ほんと。気合を入れ直さなくちゃ。新しい仕事も入ったことだし。新しい仕事？後で相談するわ。じゃ、学園祭の成功を祈って、今日はパーッと騒ぐわよ。エステル、ヨシアくん、明日はよろしく頼んだからね。任せておいて。精一杯頑張らせてもらうよ。大道具、小道具の用意は万全。The next day. 照明も調整済みっと。よっしゃ、これで準備完了だわ。そろそろ会場だ。劇の上映まで時間はあるから、それまで遊んでくるといい。
そう来なくちゃ。屋台とか片っ端から回るわよ。回るのはいいんだけど、食べ過ぎて劇の最中に動けなくならないようにね。そんなの分かってるわよ。そういえばみんなも一緒に回るんでしょ。私とハンスは生徒会の仕事が残ってるから無理ね。あんたたちだけで楽しんできてちょうだい。へえ。生徒会の仕事ってひょっとして昨日言ってた？私も手伝おうか？いいっていいって。あんたはエステルたちを一通り案内してあげなさい。チビちゃんたちもそろそろ来るんでしょ。うん、ごめんね。俺たちも暇を見て適当に楽しませてもらうさ。ああ、そうだよしは、来場者の中に俺好みの女性を見かけたらこっそり教えに来てくれよ。Bruh. 抜け出して口説きに行くからさ。 He's really like the light version of Olivier. はいはい、わかったよ。美人で背が高くて大人の魅力を備えたお姉さんね。おお、それでこそ我が友だ。まったく男ってやつは。あれ、どうしたの二人と。大変長らくお待たせしました。ただいまよりジェニス王立学園第52回学園祭を開催します。The 52nd Janice Royal Academy Festival Campus Festival has begun.お客さんだわ。さすがは名高いジェニス王立学園だね。学園レベルの祭りとは思えないな。今年は例年よりもお客さんが多いみたいです。よーし、ついに始まったか。ハンス、とっとと行くわよ。おうよ。俺たちは生徒会室にいるから何かあったら来てくれ。了解。二人とも頑張ってね。では私たちも見物を始めましょうか。レッツゴー。Okay. Auditorium. Dean asked Janitor Parks to do a safety check. No people here, it seems. Good. Less variables. Wait, how much is this? Does this thing cost? 450 per one. 25 craft points. I'll take that. I have the mirror. Oh, look who's here, Niall.
Let's check the indoor areas first. Dorms are shut. Dorms are shut. Auditorium is empty. That means the only areas that I have left to check is the outdoors, the clubhouse, and the main building. Nice. Let's start with the clubhouse. Clubhouse.この人どこかで見たような。確か空賊の砦でリシャール大佐と一緒にいた女性士官だね。大佐は以前から王立学園を訪れてみたいとおっしゃっていましたけれど、何分今はご多忙の身。もう少しすればゆっくり訪れていただくこともできるはずだわ。何分もう少しすれば。Found Captain Amaltia in the clubhouse. Seems like she's waiting for Vishar to show up. Vishar is apparently has his hands full with something right now. Wait, excuse me? What the hell are you doing here? Found Alba as well. もしかしてアルバ教授じゃない？おや、エステル君とヨシュア君じゃないですか。これは奇遇ですね。二人とも元気そうで何よりです。ひょっとして教授も学園祭に招待されたんですか？いえ、残念ながらそういうわけではありません。He says he's here on other business. この地方にある紺碧の塔の発掘調査に来たんですよ。Oh. He's come to Ruan to investigate the Sapphire Tower. こちらの学園にひょっとしたら資料でもないかと思いましてね。He was hoping the Academy is going to give him some helpful materials. はあ、熱心ね。ミラのない私の研究を支えているのは情熱と体力だけですから。そういえばこの学園のカリキュラムはいくつかのコースに分かれているそうですね。やっぱり展示とかやっているんですか？はい、3つのコースのうち社会科コースだけですが、学生たちによる自主研究の発表が行われています。According to Chloe, there will be an exhibition from the social studies students who will be displaying the results of an independent research project. はあ、いいですね。学生時代を思い出しますよ。その研究発表というのはどこでやっているんですか？そっか、教授ってばこの学園は初めてなんだっけ？なんて説明すればいいのか。そうですね、この学園は建物が多いですし、よかったら案内しましょうか。それは助かりますけど、せっかく学園祭を楽しんでいる時に手間を取らせるのは申し訳ないですね。いいっていいって、大した手間じゃないんだから。そうですか。では君たちの都合がいい時に展示場までの案内をお願いします。それまでこの学食でのんびりと待っていますから。
できたわ。見積もりはこんなものね。これだけあれば。あら、書類のあとは書類のあとは Okay. That's empty. Okay. Man's trying to study in the middle of a festival. Okay, sure. Dean seems to be out of the office. Main building. Oh, I already have those. That's fine. Wait, what? Oh! Seems like Mabel... humanities... I forgot what the damn building is, what the damn room is called, like... Tea house, humanities thing, room, whatever. Found Leela and Mabel. お久しぶりです。まあ、エステルさんとヨシアさんじゃないですか。あ、メイベル市長も。二人がどうしてここにいるの？実は私、この学園の卒業生ですのよ。Seems like... Not even seems like, she just said it herself. Mabel is a graduate of Genis Royal Academy. 毎年、学園祭には顔を出させてもらっていますわ。She comes back every year for the festival. へえ、そうだったんだ。それよりお二人こそ一体どういたしましたの？ひょっとしてギルドのお仕事かしら？実はまあ演劇の助っ人に私これでも演劇にはうるさい方ですの。エステルさんとヨシュアさんが出演するとなると見ない手はありませんわね。知り合いの人にはなおさら見てほしくないな。Poor Joshua. お久しぶりです。私、エステルさん。カルナさんだ。こんにちは。やあ、あんたたちか。ジャンのやつに聞いたよ。何でも学園祭の手伝いをしてるんだって。まあそんなとこかな。カルナさんは警備か何かの仕事ですか？まあね、ここの卒業生にはリベールの各界で活躍する著名人が多いんだ。Karna's being working as security in the main lobby. Apparently
alumni from the academy tend to be Liberian celebrities of all sorts. 毎年学園祭には彼らが招待客として集まってくるからね。警備には十分に気を使う必要があるのさ。そういえばメイベル市長もここの卒業生だって言ってたね。ま、警備は私に任せて、あんたたちは学園に精一杯協力してきな。警備は私に任せて。Okay. I mean, I'll interact with the dean last. That's probably going to be a cutscene of some sort. Orbital functional unit memory. Second floor, orbital stuff room. 占ってみますか？誰のプロフィールを入力しますか？ Wait, what? Orbital compatibility tester shenanigans. I'm curious about Niall and Dorothy. Niall and Dorothy. ナイアル・バーンズ、七曜暦1172年11月25日生まれ。We are actually getting extra lore. Niall Burns, born in 1125, so it's a 2S1172. 続いて、相手のプロフィールを入力してください。ドロシー・ハイアット、七曜暦1182年1月22日生まれ。Dorothy Hyatt 10122 S1182. Oh, so there's a 10-year difference between them. Yeesh. それでは占いを開始します。この日の2人は一緒にいてもどこかギクシャクした一日になりそうです。隠していた秘密がバレそうになり、ごまかそうとすれば相手に不信感を与えてしまうことも。 What? 共通の話題も見つからないため会話がいまいち噛み合いません。こんな日は無理に歩み寄ろうとせず、思い切って別行動してみましょう。距離や時間を置くことでお互いの必要性を再確認できるはずです。 What? 占いを続けます。誰のプロフィールを入力？ナイアル・バーンズ。続いて Let me. ドロシー・ハイアッ I'll ト。 just log that 七曜 because 暦 that sounds important. 1180。それではこの日の2人は一緒にいてもどこかギクシャクした一日になりそうです。According to the machine, things between them seem awkward. 隠していた秘密がバレそうになり、ごまかそうとすれば相手に不信感を与えてしまうことも。 Seems like some secret is going to be revealed, and if one lies, there will be distrust. 共通の話題も見つからないため会話がいまいち噛み合いません。
If they can't find common ground, discussion will be pointless. こんな日は無理に歩み寄ろうとせず、思い切って別行動してみましょう。Seems like they'll have to decide whether to work together or to give up on working together. や時間を置くことで、お互いの必要性を再確認できるはずです。Only time will heal whatever damage is done. 占いを続けますか？ Sure. 誰のプロフィールを入力しますか？ Okay, now I'm curious about... well, Olivier wanted to hook up with Shara, オリビエ・レン so... ハイム。七曜暦1177年4月1日生まれ。Olivier Lenheim. 04Z0111 S1177. Wait, what? Niall is older than Olivier? Okay, sure. 続いてシェラザード・ハーベイ。七曜暦1179年5月10。Okay, Olivier is just slightly older than Shara. Sherazad Harvey 0514 S1179. それでは占いを開始します。この日の2人は一緒にいても隠していた秘密がバレそうになり、共通の話題も見つからないため、こんな日は無理に歩み寄ろうと距離や時間を置くことで占いを続け。誰のプロフィールを入力しますか？ Okay, I'm starting to not trust what this thing is. Let's see. オリビエ・レンハイム。続いてドロシー・ハイヤ。それで今日はお互いにアクティブな一日になりそうです。行動力ががっつりと噛み合い、2人で楽しく過ごすことができるはず。会話も弾む時期なので、2人でいる時間をできるだけしっかりと取るよう心がけましょう。何かに誘われた場合は共通の趣味や目的を持つことで占いを続けます。What? 誰の What プロ is フィールを入 happening? I'm starting to not trust what this thing is. It doesn't make sense. エステル・ブライト。七曜暦1186年8月7日生まれ。Oh, well, I'm just going to get the dates at least then. Estelle Bright, Joshua Bright, Chloe, Renz. One, two, three, four. Yeah, that's all of them. 08071186. 続いて Well, the obvious. ヨシア・ブライト。七曜暦1185年12月20日生まれ。1220 S1185. Oh, so he's just a bit older. Huh. それでは今日の2人は非常相手や自分にやりたいことがあれば、ただ相手にあまり自分の意見を押し付けすぎないように気をつけなければいけません。相手のペースを尊重することで2人が成長する機会にもなるはず。とにかくお互い相手の気持ちを第一に考えることが大切です。占いを続け。誰のプロフィール I am really not trusting what's ヨシア・ブ happening ライト。 here. 続いてクローゼ・リンツ。七曜暦1186年10月11日生まれ。
Okay. Chloe 10 S1 S1186. Oh, so Estelle is actually older than Chloe by about 2 months. Okay. それでは今日の2人は意識が同調し2人のどちらかにトラブルがあった場合共通の意識を持つことで今日一日で2人は互いに愛情や特別な仲間意識を持つ占いを続け誰のプロフエステル・ブライト Like, I swear, if this thing is going to be different, それでは then... 今日の2人は相手や自分にやりたいことがただ相手にあまり相手のペースを尊重することで2人がとにかくお互い相手の気持ちを占い No, that... I don't... I'm curious what's the logic behind this thing. Wait, what? Apparently, the displays were set up by who knows who, because no one knows who did it. That's... I'll say one thing, that is suspicious. オーバル相性占いマシーン占っ誰のプロフィールエステル・ブライト続いてオリビエ・レンハイそれでは今日の2人は行動が互いに譲らない部分に触れて喧嘩が長引くと不本意なこんな日は2人だけでなく共通相手に何か言いたそうなことがあれば占いをI mean, that's probably roughly accurate. Huh. Kaka, いつも申しておりますが Found Dunan and Philip in the I think this is a social studies exhibition. 公衆の面前ではご発言にくれぐれもご注意くださいませ。公衆ここは王家が金を出してやってる学園だからな。女王の甥であるこのおじさんも招待されてたのね。呼ばないわけにはいかなかったんだろうな。Roy seems to be an exchange student from Harvard.ダルマー市長、昨年の王国会議以来ですな。Main lobby. Dean is talking to Dalmore. その後、おかわりはないかな？見ての通り、今日はゆっくり。学園の運営について法律の施設とは言っても、やはり。いやあ、私もこの学園祭には毎年招待されているんだよ。Well, it seems like we have explored everything apart from the outdoors area.
ギルバート先輩。 Outdoors found Gilbert. クローゼ君たちか。準備は十分にできたかい？うん、もうバッチリよ。やるだけのことはやったわ。 Excuse me? そうか、それは楽しみだ。久しぶりに来てみたが、やっぱり母校はいいものだな。ここには青春時代のいろいろな思い出が詰まっているよ。久しぶり、ここにはSeems like he has some fond memories of the academy. This area I talked to, which means we only have this place left. Nile. お、エステルにヨシワじゃないか。どうしたんだこんなところで。あ、ナイアル、あんたまで遊びに来たの？学園祭にはいろいろな業界人も呼ばれていますからね。ひょっとして取材の一環ですか？ま、そんなとこかな。その前にちょうど腹減ってたとこなんだ。腹ごしらえしていくとするか。ちょうど腹。Okay, I'm not sure, but I think I interacted with literally every single NPC I could. So I guess now we're getting Alba escorted. I mean, I could also read the issue here. Okay, I guess we... いやいや、この値段で毎日。Guess we're continuing now. ほう、なかなかどうして本格的な展示じゃないですか。Back to the clubhouse. Escorting Alba to the Social Studies exhibition. 歴史から経済までいろいろなジャンルがあるみたいですね。いやー、助かりました。これはなかなか楽しめそうだ。いえ、どういたしまして。私も社会科専攻ですから、興味を持っていただけると嬉しいです。私はちょっとこういう難しいところは苦手だけど。はあ、たまには君もこういうものに興味を持とうよ。遊撃士だっていろいろな知識を必要とすることは多いんだから。それじゃあ早速拝見させてもらいます。案内してくれて本当にありがとう。ほうほう、なるほど。Wait, where did Dunan go? Dunan with
Philip seem to have left the social studies exhibition. Oh. They are now at the Natural Sciences exhibition. 公衆の面前。ここは王家が金を出してやってる学園だからな。女王の甥いであるこのGoing back to main lobby. Seems like the orphanage kids have arrived. みんな来てくれたのね。よく来たわね、ちびっこども。どう？楽しんでるかい？すっごく楽しいよ。僕いっぱいお菓子食べちゃった。I'd say that's too much あんたは candy. ちょっと食い意地張りすぎだってば。テレサ先生と一緒に来たの？うん、そこで他の人と話をしてたけど。あ、来た来た。こんにちは。あ、テレサ先生。先生、こんにちは。今日は招待してくれて本当にありがとうね。子供たちと一緒に楽しませてもらってますよ。なあ、クローゼ姉ちゃん。姉ちゃんが出る劇っていつぐらいに始まるのさ。私たちすっごく楽しみにしてるんだから。そうね。まだちょっとかかるかな。ちなみに私だけじゃなくてエステルさんたちも出演するのよ。本当？わあ、すっごく楽しみ。Oh, I feel bad for Yoshua. ヨシアちゃん、どんな役で出るの？About that. 見てのお楽しみってね。それより院長先生、まだマノリアにいるの？はい、宿の方のご好意で格安で泊めていただいています。Seems like they are still staying at Manoria. ですが、ねえみんな、劇の衣装見たくない？綺麗なドレスとか騎士装束がいっぱいあるよ。綺麗なドレス？騎士装束？興味があるみたいだね。それじゃあ特別に劇の前に見せてあげるよ。やったー。ホリーも行く。舞台の控室にいるから後からゆっくり来てよ。それじゃあついてきて。Joshua leads the kids away to the auditorium.ヨシアさんは本当に気が利く子ですね。ちょっと子供たちの前では言いづらいことだったので。それじゃあ、ええ、市長のお誘いを受ける決心がつきました。Seems like Teresa decided to accept Mayor's Dalmore's offer to stay in Gransel. これ以上マノリアの方々に迷惑をかけられませんから、今日の学園祭が終わったらあの子たちにも打ち明けます。そうですか。寂しくなるけど仕方ありませんよね。そんな顔しないで。オートとは言っても飛行船を使えばすぐの距離です。それに私、オートに行ったら仕事を探そうと思っています。ミラーを貯めていつかきっと孤児院を再建できるように。院長先生。さてと、あの子たちの後を追いますか。ヨシアさん一人に任せておくわけにはいきませんからね。
cut to the kids at the auditorium. おいらにも着られないかな。あんたの背丈じゃ無理よ。私もこの白いドレス着てみたいんだけどね。おーおー、楽しんでるみたいね。 Wait, where is Joshua? Joshua is missing. ヨシアはどこ行ったの？ヨシオ兄ちゃん？オイラたちをここに連れてきてからどこかに行っちゃったぜ。Huh. According to Clem, he left after he brought the kids them there. お姉ちゃんたちが来るまで待っててって言われました。どうしたんでしょうか。ポリー知ってるよ。ヨシアちゃんってば銀色のお兄ちゃんを探しに行ったんだよ。According to Polly, Joshua went to search for this guy with the silver hair. 銀色のお兄ちゃん？火事があった時にポリーたちを助けてくれたお兄ちゃんだよ。頭が銀色で綺麗なの。その人学園の中で見かけたの？ちらっとだけどね。ヨシアちゃんも目をまん丸にしてたよ。Seems like the silver guy has been spotted on campus. オーリー、お前な、なんでその時にオイラたちに言わないんだよ。だってクレープ食べるのに忙しかったんだもん。Bruh. エステルさん。院長先生、私ちょっと失礼するね。ええ、そうした方が良さそうね。クローゼ、あなたも言ってあげなさい。私たちのことは気にしなくてもいいですから。すみません先生。お姉ちゃんたちもう行っちゃうの？ごめんね。劇楽しみにしてて。そうそう、目いっぱい頑張っちゃうんだから。とにかくヨシアを探しましょう。その銀髪男が何者かは知らないけど、なんだか嫌な予感がする。ちょっと待ってください。ジーク。聞きたいことがあるの。ヨシアさんがどこに行ったかわかる？相変わらずすごいわね。Outdoors. About to go searching for Joshua. Asked Zeke. Chloe asked Zeke for help. Zeke knows where he is. あれ、あっちの方角って？ええ、本館の裏手にある旧校舎の方です。It seems like they are at the old schoolhouse.「懐かしいお菓子だこと。こういうものって一体どこで作ってるのかしら。」 For the love of... All of the NPCs have changed again. Ugh. Well, quick break. Oh, I'm thirsty. Yeah.
Okay, I have returned. I guess first things first, we interact with every single NPC we can interact.おや、どうしたんだい？そんなに慌てて。まさか何かあったのかい？あ、いえ、大したことじゃないの。そう、それならいいんだけど、何か事件があったら私に知らせるんだよ。あっと、北のき、ええ。僕もこの寮で学生時代を過ごしたんだ。当時は幽霊が出るとかくだらない噂をよく聞いたものだよ。Huh. Hmm. 大人になったらヨシュアちゃんってば。お姉ちゃんたち。ポーリーはいろいろなことによく気づくんだけど、いつもどこかすっとぼけてるんだよな。どうです？ No, we are still searching for him. Or at the very least, I'm doing stuff before doing it. Okay, the coffee guy is currently manning the shop. Indoors, seems like Chloe had the highest exam grades. Highest final exam grade.おやクローゼ君たち、演劇の方もおほう、オートで催される華麗な舞台に、これも公務だから。それに学園祭なるほど。しかも古典の名作。悪いが学生たちにはちょっと難しいんじゃないかね。
That is Eva's sister. 先ほどヨシア様が深刻な顔つきで走り去っていきました。何か演劇は演劇ほうほう、なるほど。Okay, that's that checked. あれ、クローゼにエステル、可愛い女の子2人を放ってヨシアのやつはどこに行ったんだ。あ、クロー、そっか、そう。孤児院の子たち。劇が始まっ防犯上のOkay, I believe I checked everything. Now we can actually progress unless doesn't seem like there's anything behind the building, so exiting towards the old school house. It should be closed, but it's not. The door is open. It's probably that outdoor area in the right side, if I had to guess. Or here. おかしいな。確かに気配があったはずなのに。Found Joshua on the upper balcony. でも、まさか。ヨシュア！エステル、クローゼ。もう、あんまり心配かけないでよね。金髪男を追いかけたって言うからびっくりしちゃったじゃない。あれ、なんで知ってるんだい？ポーリーちゃんが教えてくれたんです。あの子も見ていたらしくて。そうか、鋭い子だな。それらしい後ろ姿を見かけてここまで追ってきたんだけど、どうやら巻かれたみたいだ。Seems like Joshua lost him while following. ヨシアを巻くなんて、そいつただものじゃないわね。一体何者なんだろう。わからない。ただ孤児院放火の犯人じゃなさそうな気がする。あくまで僕の勘だけどね。そっか、それにしてもどうして一人で行動するかな。本当にそうですよ。私たちに伝言するなりしてくれればいいのに。ごめん、
心配かけたみたいだね。別に心配してないってば。あくまでチームワークの大切さを指摘しているだけであって。嘘ばっかり。さっきはあんなに慌てていたじゃないですか。そんなことないってば。そういうクローゼだって真剣な顔してたくせにさ。それは二人ともありがとう。連絡します。劇の出演者とスタッフは行動で準備を始めてください。The play is about to start. 繰り返します。劇の出演者とスタッフは。そっか。はい。衣装の準備をしたらすぐに開演になると思います。よーし、それじゃあいよいよ出陣ってわけね。銀髪男の方はどうしよう。そうだね。カルナさんに伝えて注意してもらうしかなさそうだ。Karna has been informed. The play is starting. なんだか緊張してきた。大丈夫ですよ、エステルさん。あれだけ練習したんですから。それに劇が始まったら他のことは気にならなくなるさ。君って一つのことにしか集中できないタイプだからね。言ってくれるじゃない。でもまあその格好じゃ何言われても腹は立たないけど。はいはい、血は喧嘩はそのくらいで。今年の学園祭は大盛況よ。公爵だの市長だのお偉いさんがいるみたいだけど、私たちが臆することはないわ。練習通りにやればいいだけのこと。俺たち自身の手でここまで盛り上げた学園祭だ。最後まで根性入れて花を咲かせてやるとしようぜ。Well, let's experience what this is. 大変お待たせしました。ただいまより生徒会が主催する詩劇白き花のマドリガルを上演します。皆様最後までごゆっくりお楽しみください。時は七葉暦1100年代。100 years ago. 100年前のリベールでは未だ貴族性が残っていました。一方、商人たちを中心とした平民勢力の台頭も著しく、貴族勢力と平民勢力の対立は日増しに激化していったのです。王家と教会による仲裁も功を奏しませんでした。そんな時代、時の国王が病で崩御されて1年が過ぎたくらいの頃、早春の晩、グランセル城の屋上にある空中庭園からこの物語は始まります。街の光は人々の輝き。あの一つ一つにそれぞれの幸せがあるのですね。ああ、それなのに私は。姫様、こんなところにいらっしゃいましたか。そろそろお休みくださいませ。あまり夜更かしをされてはお体に障りますわ。いいのです。私など病にかかれば、そうすればこのリベールの火種とならずに済むのですから。まあ、どうかそんなことをおっしゃらないでくださいまし。姫様はリベールの至宝、良き旦那様と結ばれて王国を統べる方なのですから。私、結婚などしません。亡きお父様の遺言とはいえ、こればかりはどうしても。どうしてでございますか。あのように立派な求婚者が2人もいらっしゃるのに。1人は公爵家の嫡男にして近衛騎士団団長のユリウス様、もう1人は平民出身ながら帝国との紛争で功績を挙げられた猛将オスカー様。はあ、どちらも素敵ですわ。
What the love of... 彼らが素晴らしい人物であるのは私が一番よく知っています。I have a feeling that if Olivier was watching this, he would be... I don't even know how. I have no words. I have no comment. ああ、オスカー、ユリウス、私はどちらを選べばいいのでしょう。まあ、あのお姫様はヨシュアさんではありませんか。男女の配役が逆とはジルもなかなか考えましたわね。はい、お嬢様。ただヨシュア様はともかく他のメイドの方はちょっと覚えているか、オスカ、幼き日、棒切れを手にしてこの路地裏を駆け回った日々のことを。ユリウス、忘れることができようか。君とセシリア様と無邪気に過ごしたあの日々、かけがえのない自分の宝だ。あの時は驚いたものだ。お忍びで遊びに来ていたのが私だけではなかったとはな。舞い散る桜のごとき可憐さと清水のごとき潔さを備えた少女セシリア様はまさに自分たちにとっての太陽だった。だがその輝きは日増しに陰りを帯びている。貴族勢力と平民勢力、両者の対立はもはや避けられぬところまで来ている。姫の嘆きも無理はない。そしてああ、なんということだろう。その嘆きを深くしているのが他ならぬ我々の存在だとは。お姉ちゃんたち素敵。悔しいけど男よりもかっこいいかも。静かに見ましょうね。ユリウスよ、分かっておろうな。これ以上平民どもの増長を許すわけにはいかんのだ。ましてや我らが主と仰ぐ者が平民出身となった日には、伝統あるリベールの権威は地に落ちるであろう。お言葉ですが父上、東に共和国が建国されてから10年ほどの年月が流れました。もはや平民勢力の台頭も時代の流れなのではないかと。おぞましいことを言うな。何が自由か、何が平等か。後期も下船もひとまとめにして伝統を捨てるその浅ましさ、帝国の軍門に下った方がはるかにマシというものよ。父上。公爵の言うことももっともだ。Dunan seems to be drunk. 平民どもをつけ上がらせたら伝統は失われるばかりだからな。もう少し声を抑えめに。オスカー君、君には期待しているよ。王家さえ味方につけられれば貴族派を抑えることができる。そうすれば我々平民派が名実ともに主導権を握れるのだ。しかし議長、自分は納得できません。このような政治の駆け引きにセシリア様を利用するなど。なんとも無力なことだな。いくら名目上の地位とはいえ王となるチャンスだというのに。君が拒否するというのであれば流血の革命が起きるというだけ。貴族はもちろん王族の方々にも歴史の闇に消えていただくだけのことだ。議長。大したものだ。時代交渉もしっかりしている。最初男女の役が逆と聞いていかがなものかと思いましたがな。生徒たち全員の努力の賜物でしょうな。それと協力をしてくれた若き遊撃士たちの。流血の革命だけは起こさせるわけにはいかない。ユリウスもセシリア様も死なせるわけにはいかない。自分は一体どうしたらいいんだ。ダメだ、気持ち悪い。おっと、大丈夫か。
あまり飲みすぎるものではないな。いくら春とはいえ、こんなところで寝たら風邪をひくぞ。親切な騎士様、どうもありがとうございますだ。騎士様はやめてくれ。自分は大した人物でない。何をすべきかもわからずに道に迷うだけの未熟者だ。まったくその通りだな。何？利き腕がこいつにはしびれ薬が練ってある。おとなしく観念してもらおうか。貴様、何者かに雇われた刺客か。あんたが目障りという去る高貴な方のご命令でな。前払いも気前が良かったし、てめえには死んでもらうぜ。なるほど、なかなか見せてくれるじゃねえの。となるとこの次の展開はいかんいかん、危うく仕事を忘れるとこだったぜ。久しぶりですね、姫。ユリウス、本当に久しぶりです。今日はオスカーと一緒ではないのですね。お父様がご存命だった頃、宮廷であなたたちが談笑する様は侍女たちの憧れの的でしたのに。姫もご存知のように、王国は存亡の危機を迎えています。私と彼が親しくすることはもはや叶わぬものかと。今日は姫にあることをお願いしたく参上しました。お願いですか？私とオスカー、この騎士団長と若き猛将との決闘を許していただきたいのです。そして勝者には姫の夫たる幸運をお与えください。なかなかドラマチックですこと。貴族勢力と平民勢力の争いに巻き込まれるようにして、親友同士だった2人の騎士はついに決闘することになりました。彼らの決意を悟った姫はもはや何も言えませんでした。そして決闘の日、王都のグランアリーナに2人の騎士の姿がありました。貴族、平民、中立勢力など大勢の人々が見届ける中、セシリア姫の姿だけがそこには見られませんでした。我が友よ、こうなれば是非もない。我々はいつか雌雄を決する運命にあったのだ。抜け、互いの背負う者のために、何よりも愛しき姫のために。運命とは自らの手で切り開くもの。背負うべき立場も姫の微笑みも今は遠い。臆したかオスカー。だがこの身を駆け抜ける苦しいまでの熱情は何だ。 I'm getting shivers. 自分もまた本気になった君と戦いたくて仕方ないらしい。 This is cinema. 革命という名の高き嵐が全てを飲み込むその前に、剣を持って運命を決するべし。おお、我ら二人の魂、エイドスもご承覧あれ。いざ尋常に勝負。おっ、What is this music? やるなユリウス。それはこちらのセリフだ。だがどうやら未だ迷いがあるようだな。どうしたオスカー、お前の剣はそんなものか。帝国を退けた武君はその程度のものだったのか。うわー、さすがだユリウス。なんと華麗な剣さばきなことか。オスカー、お前腕に怪我をしているのか。問題ない、かすり傷だ。未だ我々の剣は互いを傷つけていないはず。まさか決闘の前に。卑怯だぞラドウ公爵、貴公の計りごとか。
言いがかりはやめてもらおうか。私の差し金という証拠があるのか？父上、なんということを。いいのだユリウス。これも自分の未熟さが招いたこと。それにこの程度の怪我、戦場では当たり前のものだろう。次の一撃で全てを消しよう。自分は君を殺すつもりで行く。オスカー、分かった。私も次の一撃に全てをかける。さらなる生と姫の笑顔、そして王国の未来さえも、生き残った者が全ての責任を背負うのだ。そして敗れた者は魂となって見守っていく。それもまた騎士の誇りだろう。違いない。はあ、セシリア。 The damned animation. Oh, hell. セシリア、どうして。君は欠席していたはずでは。よかった。オスカー、ユリウス、あなたたちの決闘なんて見たくありませんでしたが、どうしても心配で戦うのをやめてほしくて。ああ、間に合ってよかった。セシリア。姫、皆も聞いてください。私に免じてどうか争いはやめてください。皆リベールの地を愛する大切な仲間ではありませんか。ただ少しばかり愛し方が違っただけのこと、手を取り合えば必ず分かり合えるはずです。王女殿下、もうそれ以上はおっしゃいますな。はあ、目がかすんで。ねえ、二人ともそこにいますか。はい。君のそばにいる。不思議。あの風景が浮かんできます。幼い頃、お城を抜け出して遊びに行った路地裏のオスカーもユリウスもあんなに楽しそうに笑って、私は二人の笑顔が大好きだから、どうかいつも笑っていて。姫、嘘でしょ。姫、頼むから嘘だと言ってくれ。セシリア、自分は。姫様、はあ、どうしてこんなことに。殿下は命を捨ててまで我々の争いをお止めになった。その気高さと比べたら貴族の誇りなどいかほどのものか。そもそも我々が争わなければこんなことにならなかったのに。人はいつも手遅れになってから己の過ちに気がつくもの。これも魂を肉体に縛られた人の子としての宿命か。エイドスよ、大いなる空の女神よ、お恨み申し上げますぞ。まだ分かっていないようですね。Oh, that's fancy. 確かに私はあなたたちに器としての肉体を与えました。しかし人の子の魂はもっと気高く自由であれるはず。それを貶めているのは他ならぬあなたたち自身です。眩しい。なんて綺麗な声。おお、なんたること。方々、恐れ多くもエイドスが降臨なさいましたぞ。これが女神。なんという神々しさだ。若き騎士たちよ、あなたたちの勝負、私も見せてもらいました。なかなかの勇壮さでしたが。おっしゃる通りです。すべては
自分たちの未熟さが招いたこと。議長よ、あなたは身分を憎むあまり貴族や王族が同じ人であることを忘れてはいませんでしたか？面目次第もありません。そして公爵よ、あなたの罪はあなた自身が一番よく分かっているはずですね。そして今回の事態を傍観するだけだった者たち、あなたたちもまた大切なものが欠けていたはず。胸に手を当てて考えてごらんなさい。それぞれの心に思い当たるところがあったようですね。ならばリベールにはまだ未来が残されているでしょう。今日という日のことを決して忘れることがないように。はあ、消えてしまわれた。あら、ここ。姫 A miracle, if you will. セシリア。まあ、ユリウス、オスカー、まさかあなたたちまで天国に来てしまったのですか？これは孫を勝たなき奇跡ですぞ。姫様、本当によかった。どうしたのです二人とも。あら、公爵、議長までも。私死んだはずでは。おお、エイドスよ、よくぞリベールの司法を我らにお返しくださった。大いなる慈悲に感謝しますぞ。オスカー、ユリウス、どうなっているのでしょう。セシリア様、もう心配することはありません。長きにわたる対立は終わり、全てが良い方向に流れるでしょう。甘いなオスカー。我々の勝負の決着はまだついていないはずだろ。ユリウス、そんな、まだ戦うというのですか？いえ、何せそこにいる大バカ者が利き腕を怪我しておりますゆえ。しかし決闘騒ぎまで起こして勝者がいないのも格好がつかないならば、ハンデを乗り越えて互角の勝負をした者に勝利を。待てユリウス、勘違いするなオスカー。姫を諦めたわけではないぞ。お前の傷が癒えたら今度は勃剣で決着をつけようではないか。幼き日のように。そうか。分かった。受けてたと。もう二人とも私の意思は無視ですか？そういうわけではありませんが。ですが姫、今日のところは勝者へのキスを。皆がそれを期待しております。わかりました。キャーキャー、お二人ともお似合いです。空の女神も昇蘭あれ。今日という良き日がいつまでも続きますように。リベールに永遠の平和を。リベールに永遠の栄光を。やはり最後は大団円か。Oh. Wait, that voice is familiar. After the play ended, we see the silver guy at the back watching. だが、それでいい。いやー、本当お疲れ。監督の私が言うのもなんだけど、最高の舞台だったわよ。最初男女が逆ということで笑われてしまったけれど、みんな劇が進むにつれて真剣に見てくれて本当によかった。うん、そうだね。あんな格好した甲斐があったよ。もう二度としたくないけど。そんなこと言うなよ。
写真部の連中が劇のシーンを何枚か撮っていたけど、お前さんの写真がどれだけ売れるか楽しみだぜ。はあ、勘弁してよ。エステルたちの写真もすっごく売れると思うわよ。男子はもちろんのこと、下級生の女子あたりにもね。お姉様なんて呼ばれちゃったりして。もうジルったら。あれ、どうしたのエステル。何の話？Backstage. Still seems to be distracted. いや、大した話じゃないけど、劇が終わってからぼーっとしてるみたいだけど、大丈夫かい？まあハードな決闘だったから疲れちまったのも無理はないさ。I don't think she's tired. 調子悪いんだったら医務室に案内するわよ。大丈夫だってば。これでも遊撃士なんだから。このくらいの疲れ日常茶飯事よ。ただ気が抜けたっていうか、頭が混乱してるっていうか。エステルさん、もしかして。違うんだからね。全然そういうんじゃなくて、もうとにかく全然問題なし。 She's not alright. 失礼してもいいかしら。クローゼ姉ちゃん、オスカーかっこよかったぜ。やっぱ男はああでなくちゃ。ありがとう。エステルさんもすっごく良かったですよ。ユリウス様。ちょっとマリー。ヨシアちゃん、とっても可愛かったよ。僕もうっとりしちゃった。ありがとう。みんなで楽しませてもらいましたよ。恋と友情の間で悩みながら時代の本流に立ち向かっていくそれぞれの主人公たち。手に汗を握る決闘の果てに待ち受けている悲しい決着、そして心温まる大団円。本当に素晴らしい劇でした。いやー、そう言っていただけると頑張った甲斐がありますよ。あ、そうだ、ハンス。ああ、そうだったな。何？どうしたの？ちょっと用を思い出したの。Jill and Hans are still acting suspicious. すぐに戻ってくるからそのままおもてなししてて。今の人たちはジルさんにハンスさんと言ったかしら。クローゼのお友達で確か生徒会の人だったわね。はい、今回の劇では監督と演出を担当しました。そう、感謝しなくてはね。本当にルーアン地方でのいい思い出になりました。先生、この子たちにはまだ。ええ、マノリアに帰ってから話します。そして早ければ明日にでも立とうかと。Teresa is planning to tell the kids about the grand soul stuff tomorrow. そんなに急に？何の話だよ。失礼でしょクラム。大人の話に割り込んだりして。いいのよマリー。でもとりあえずは宿屋に帰るとしましょうか。夕食を食べて。話はそれからでいいですね。それではクローゼ、エステルさんもヨシアさんも、私たちそろそろ失礼しますね。今日は本当にありがとう。素晴らしいものを見せていただいて。ちょっと待って、ジルたちが戻ってくるから。失礼するよ。Oh, Dean has arrived. まあ、
コリンズ学園長。Dean arrived, as well as Jill, and Hans returned. 久しぶりだのう、テレサ委員長。せっかく来ていただいたのに挨拶が遅れて申し訳なかった。とんでもありません。本当に素晴らしいお祭りに招いていただいて感謝しますわ。生徒たちも頑張った甲斐があるというものだ。事情はクローゼ君から聞いた。本当に大変なことになったものだ。そこでわしらも微力ながら力になれればと思ってな。え？ジル君。はい、どうぞお受け取りください。これは来場者から集まった寄付金でちょうど100万ミラあります。Excuse me? 孤児院再建に役立ててください。Seems like Jill has collected 1 million mira for the orphanage. 100万ミラ。すごい大金ですね。どうしてこんな。今回は公爵やボース市長など多くの名士が来場したからの、例年よりも多く集まったのだよ。学園長、そんなんいけません。こんなものは受け取れません。遠慮する必要はありませんよ。毎年学園祭で集まった寄付金は福祉活動に使われているんですから。孤児院再建に使われるのなら寄付した方々も納得しますって。でもそんな、ここまでしていただくわけには。先生、どうか受け取ってください。クローゼ。先生が戸惑う気持ちもわかります。でもどうか考えてみてほしいんです。それだけのミラがあったら孤児院を再建するのはもちろん、オートに行く必要もありません。あのハーブ畑だって放っておかなくてもいいんです。クローゼ君の言う通りだ。亡きジョセフ君と何よりも子供たちのために、あなたはこだわりを捨ててそのミラを受け取るべきだろう。See, I guess Grancel plans for the orphanage people are cancelled. なんとお礼を言っていいのか。ありがとう。本当にありがとうございます。あよかった。うん、これでなあ、オートに行くってなんだよ。何がどうなっちゃってるわけ？ Clem, just shut up and exist in the moment. いいのです。もう心配しなくても。あなたたちには本当に苦労をかけましたね。別に苦労なんてしたつもりはないけど、それよりも先生、どうして泣いてるのさ。バカねクラムったら。そんなの嬉しいからに決まっているじゃない。せっかくだからもう一泊していけばいいのに。これから学園祭の打ち上げだってあるのよ。残念だけど遠慮しとくわ。新米のくせにあまりギルドを留守にするのもなんだしね。今日中に報告したいから、悪いけどこれで失礼するよ。そうか。はあ、今夜からまた俺だけになっちまうのか。Joshua and Estelle are leaving for the guild. 一人寝っていうのは寂しいぜ。ハンス、悪ふざけが過ぎるよ。エステルも信じないように。冗談ね。
ほんと、あんたたちってば一緒にいて退屈しなかったわ。また何かあったら遠慮なく遊びに来なさいよね。もちろん泊まりがけでな。ありがとう。ぜひ寄らせてもらうよ。それでは行きましょうか。早くしないと日が暮れてしまいますから。あんたはこれからマノリア村に行くのよね。うん。先生たちと話したいことがいっぱいあるし、外泊許可をもらってきちゃった。せっかくの打ち上げに揃って主役がいなくなるのはちょっと残念だけど、ま、仕方ないわね。そういや院長先生たちあんな大金を持ち歩いてちょっと危なくなかったか？あ、それは心配しないで。警備に来てた遊撃士のカルナさんが護衛を引き受けてくれたから。Karna escorted the orphanage people to the village. わざわざ学園長さんが頼んでくれたみたいだね。さすが学園長、やることにそつがないぜ。よし、それじゃ。元気でね、エステル、ヨシア。頑張って修行して聖遊撃士を目指しなさいよ。うん、任せて。君たちも勉強頑張ってね。数日間だけだったけど、すっごく楽しかったわね。もちろん授業を除いてだけど。何虫のいいこと言ってるんだか。本来は授業が主で学園祭の方が特別なんだから。そうなのよね。学生っていうのも意外と楽じゃないわ。あら？どうしたの？いえ、ジークがいる気配が近くに感じられなくて。Chloe can't seem to sense Zeke. どこに行っちゃったのかしら。ご飯でも取りに行ってるんじゃないの？はい、そうかもしれません。すみません、変なことを言って。では街道に出るまでご一緒させてください。うん、のんびり行きましょう。Okay. Actually, can we go back into the academy? Probably not. Oh, we can. Huh. Well, I guess we're not actually handling the chapter today as much as I would have liked to do it, but the leg is very much annoying me. I swear, if I somehow manage to get a bone fracture in my leg or something by just jogging, that's going to be cursed. Anyway, that is going to be it for this stream. That is going to be it for this stream, and well, whoever is going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed. There wasn't any scuff, so hope you enjoyed the Joshua Princess experience, because I sure as hell did. I do feel bad for Joshua, but I did enjoy the experience. Let's mark the next chapter beginning. Is this 11? Yeah, 11. So next is going to be 12. And that's marked. Well, see you in the next stream, which is I'm streaming Afterlife 1 tomorrow, but actually no, it's not a but. I'm probably not streaming on Monday,
I do need a slight break, or I will start to get burned out. So I guess I'll find something else to do while on downtime. But yeah, I'm not streaming on the other day after. I'm not streaming for at least one day after the Afterlife stream. But yeah, that's about it. The rest of the streams, I mean, Trails is the stream that is basically the random stream time wise. Not really a scheduled stream unless I decide to schedule it. Well, I do schedule whatever shenanigans. Anyway, thank you for watching, and see you in the next stream, which is going to be me suffering with the Afterlife 1 gameplay. Fun. Well, adios.